לחיים. כ'וויל אנהויבן מיט א א זאך וואס האט מיר געשען, אינטערעסאנטע זאך וואס איך געהערט, א אינטערעסאנטע ווארט פון א חסידישע איד, אין נאמען פון א חסידישע איד, דערנאך איז געווען זייער אינטערעסאנטע השגחה פרטית נאכדעם, ס'איז געווען מיט עטליכע חדשים צוריק פאר פסח, איז דאך איז דאך עטליכע טעג פאר פסח, י"א ניסן איז דעם רבינ'ס יום הולדת, איז דאך איז מען פארברענגט שטארק די טעג, איז ער געווען ביי מיר אין שטוב, איז אריינגעקומען צו מיר איינער פון מיינע איידעמס, ער זאגט מיר אז די פריערדיגע נאכט איז ער געווען ביי א פארברענגען, מען האט געהערט פון א חסידיש איד וואס האט גערעדט וועגן דעם ענין וואס מען פראוועט די יום הולדת פון א צדיק אפילו נאך דערויף, אפילו נאך די הסתלקות זיינע. האט יענער חסידיש איד געזאגט אז פשוט די וואס פארשטייען עס ניט זענען עם הארצים, ניט אין קבלה און חסידות, פשוטע עם הארצים. די גמרא זאגט דאך אז בשעת המן האט געווארפן גורל, בשעת די גורל איז געפאלן אויף אויף ירח אדר, איז שמח שמחה גדולה, ווייל דאס איז ירח שמת בו משה. ולא היה יודע אז שבז' באדר נולד בז' באדר מת בז' באדר נולד, איז רש"י מאכט דארטן אז כדי הלידה שתכפר על המיתה, אזוי זאגט רש"י דארטן, דאס הייסט אז די אמת איז אז פארקערט, די לידה איז גאר מכפר ווישט אפ די ענין פון מיתה. וואס מיט דעם ווערט אויכעט רעכט א א פשוט'ע שאלה אין די גמרא, פון וואנעט האט המן געוואוסט אז אדר איז ירח שמת בו משה? פון וואנעט האט המן דאס געוואוסט? אין תורה שטייט עס ניט, אין חומש שטייט ניט, אין חומש שטייט וועגן מיתת אהרן שטייט קלאר אין חומש ווען דאס איז געשען, אבער מיתת משה שטייט ניט. איז אויב ער איז שוין געווען אזא בקי און געוואוסט אז דאס איז ירח שמת בו משה, אז ז' אדר איז די יום פון די יארצייט פון משה האט ער געוואוסט, פארוואס האט ער נישט געוואוסט אז דאס איז יום שנולד בו משה? אויב ער האט געוואוסט דעם חשבון ווען ער ווען מת, פארוואס האט ער נישט געוואוסט ווען נולד? פארוואס האט ער אויב ער איז געווען אזא בקי אין חזל ער זאל וויסן אז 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 יארצייט פון משה איז ז' אדר, אויב ער איז אזא בקי אין חזל וואלט ער שוין געוואוסט אויכעט אז דאס איז ז' במת נולד, ז' באדר נולד. נאר די פשט איז אזוי, המן האט געוואוסט די מציאות ווען ער איז געבארען געווארען, נאר מיט שכל האנושי, אז מען פרעגט ביי שכל האנושי אז ס'איז דא א יום הלידה און ס'איז דא א יום המיתה, וואס ווישט אפ וואס, איז שכל האנושי זאגט. אז די יום המיתה קומט ווישט עס אפ די ענין פון די לידה. ער האט אבער ניט וואס ער האט ניט געקענט פארשטיין וואס שכל דקדושה זאגט אז ביי צדיקים בכלל ובפרט ביי משה רבינו איז פארקערט די יום הלידה פארקערט איז מכפר על יום המיתה דאס האט ער נישט געוואוסט. איז דאס האט מיין איידעם מיר דערציילט ס'איז געווען י"א ניסן בייטאג וואס איז געשען אינטערעסאנט א טאג דערנאך דערנאך איז אריינגעקומען מיין איינער פון מיינע אלטע ידידים אויף אנווינטשן מיר, זאגט ער מיר, ער זאגט מיר הער לייבל, ער נעמט ארויס פון קעשענע, איך האב, איך האב זאגט ער היינט געזען זייער א א א וואונדערליכע שטיקל פון מאור עיניים. וויל איך דאס לערנען, א שטיקל מאור עיניים איז אלעמאל גוט צו לערנען. די מאור עיניים איז אין פרשת תרומה. ער הייבט אן, ער רעדט דארטן וועגן וועגן די ענין פון אז ויקחו לי תרומה לי לשמי. ער רעדט וועגן די ענין פון בנין בית המקדש. ער רעדט די ענין פון השראת השכינה. וואס איז דא? און ער זאגט אז אין שכינה שורה אלא על ישראל, ונדע שגם בגלותינו לא עזבנו השם אלוקינו ומשרה שכינתו בתוך הצדיקים שבכל דור ודור. שפעטער רעדט ער אז דאס איז אויכעט די ענין פון חודש אדר, אדר איז איז אותיות א' דור, א' גייט אויף אלופו של עולם, און דור מיינט אז די אייבערשטער איז דור, די שכינה איז דור למטה. נאך ברענגט ער די מאמר חזל אז אז בשעת הרשע היה מפיל הגורל מיום ליום מחדש לחדש לכלות את עמינו בני ישראל בחדש אדר מפני שבז' באדר מת משה רבינו עליו השלום ולא ידע שבז' באדר נולד משה כמבואר בדברי רז"ל. ער זאגט והענין והענין ער גייט עפעס פארענטפערן וואס באדערט עס ווייזט אויס די מאור עיניים האט געקוועטשט די פריערדיגע שאלה וואס איז די פשט אז פארוואס האט המן עפעס פונקט געוואוסט אז דאס איז די יארצייט פון פון משה, ער האט נישט געוואוסט וועגן לידת משה, זאגט ער אזוי, איתא בזוהר הקדוש, שטייט אין זוהר, אתפשטותא דמשה בכל דרא ודרא, און ער שרייבט וזהו ענין בחינת הדעת שיש לכל אחד ואחד מישראל, להשיג בתורה והכל על ידי הדעת, בחינת משה. שהוא היה הדעת של כל ישראל, ויש לכל אחד ואחד ניצוץ דבר מה חלק מהדעת של משה רבינו עליו השלום, בכדי שידע ויבין וישיג כל אחד ואחד בתורה כל חד וחד כפום שיעורא דיליה. הייסט איז די מאור עיניים טייטש אז דאס וואס שטייט אז די ס'איז דא די התפשטות ביי משה פון ביי יעדע איד, ביי יעדע איד איז דא א ניצוץ פון משה, און ער זאגט אז דאס איז די ענין פון דעת, משה רבינו איז די ענין פון דעת, און משה האט אריינגעגעבן יעדע איד א בחינה פון דעת, איז די מאור עיניים טייטש ווי עס ווייזט אויס מ'לערנט עס בשטחיות, אז די מאור עיניים מיינט אז פשוט צו קענען לערנען תורה דארף מען האבן דעת, דעת פון משה רבינו, אבער צו פארשטיין טיפער דעם ענין איז כדאי יעדער איינער זאל אביסל דורכלערנען פרק מ"ב אין תניא, דער אלטער רבי רעדט וועגן דעם ענין מיט א גרויסע אריכות אין תניא, פרק מ"ב, דעם ענין די ניצוץ פון משה וואס איז דא ביי יעדע אידן. דער אלטער רבי איז דאך מוכיח דעם ענין פון א גמרא מפורשת, וואס די גמרא אויף די ענין פון ועתה ישראל מה ה' אלקיך שואל מעמך כי אם ליראה, פרעגט די גמרא, אטו יראה מילתא זוטרתא היא? וואס ענטפערט די גמרא? אין, לגבי משה איז דאס א מילתא זוטרתא היא, פרעגט די אלטע רבי, מען רעדט דאך, משה רעדט דאך נישט צו זיך, משה רעדט דאך מעמך, ער רעדט דאך צו אידן, איז פארוואס איז, איז וואס איז די תירוץ לגבי משה, נאר די תירוץ איז אז לגבי די בחינה משה שבכל, לגבי בחינת משה שבכל אחד ואחד ווערט יראה א מילתא זוטרתא היא. און די אלטע רבי איז דאס מסביר מיט די זעלבן ענין. וואס שטייט דא מאור עיניים, אויף וואס איז די ענין פון משה? די ענין פון דעת וואס איז דא ביי יעדע איד. און די אלטער רבי איז זייער שטארק מאריך דארטן אויף וואס הייסט וואס איז די ענין פון דעת, און די אלטער רבי רעדט דארטן אז הייסט א חוץ דעם ענין וואס איז דא וואס ביי יעדע נפש פון אידן איז דא א ניצוץ פון משה, איז אויכעט דא וואס בכל די חכמי הדור, זאגט די אלטער רבי, די עיני העדה שבכל דור דור ודור, וואס קומען זיי אראפ ללמד דעת את העם לידע גדולת השם ולעובדו בלב שלם, דע את אלקי אביך ועבדהו, ס'הייסט וועגן וועלכע דעת רעדט מען דא? הייסט הגם די לשון אין מאור עיניים איז להשיג תורתו, איז ניט די פשט מען דארף האבן די דעת פון משה צו פארשטיין א תוספות. די דעת וואס רעדט זיך דא איז די ענין פון דע את אלקי אביך וואס ברענגט צו לעובדו בלבב שלם, און ווי די אלטער רבי רעדט שפעטער אין דעם פרק וואס ער זאגט בקיצור אויכעט אין תניא סוף פרק ג' אז די דעת, וואס מיינט דעת? דאס זאגט די אלטער רבי דא, עיקר הדעת אינו הידיעה לבדה, אז מען האט אסאך ידיעות, אז מען זאל וויסן גדולת השם מפי ספר ומפי ספרים, עיקר הוא להעמיק דעתו בגדולת השם ולתקוע מחשבתו בהשם בחוזק ואומץ הלב והמח. ס'הייסט, די אמת'ע ענין פון דעת איז וואס א מענטש, ווי דער אלטער רבי ברענגט, אז דעת הוא לשון התקשרות, ווי והאדם ידע. ס'הייסט די ענין פון פארבינדען זיך. וואס הייסט דע את אלקי אביך? ס'מיינט נישט אז א מענטש האט א גרויסע קאפ מיט א גוטע פארשטאנד אין א מאמר חסידות און קען דאס גוט מסביר זיין. נישט דאס מיינט דעת. דע את אלקי אביך מיינט אז א איד ווערט מתקשר מיט געטליכקייט, מיט א עומק, און דער אלטער רבי זאגט לשון. כמו שהיא מקושרת, פונקט ווי די נפש איז מקושרת בדבר גשמי שרואה בעיני בשר ומעמיק בו מחשבתו, בשעת א מענטש איז זיך מעמיק אין א דבר גשמי, איז מעמיק זיין מחשבה אין א דבר גשמי, וואס טרעפט, איז די זאך ווערט שטארק פארבונדען אין זיין מח. איז זאגט די אלטע רבי, איז דאס איז ביי א דבר גשמי וואס מען זעט פאר די אויגען, פארשטייט מען אז בשעת מען פארטיפט זיך אין א דבר גשמי, קען די ציור פון די דבר גשמי שטארק נחקק ווערן אין דיין מח, דו ווערסט אינגאנצן פארבונדן מיט די זאך וואס דו זעסט. ווי איז אבער מען לערנט א מאמר חסידות וועגן עולמות עליונים, וואס זאכן וואס נישט מען זעט, נישט מען קען טאפן, איז די זאך ווייט פון אונז, איז מען קען דאס לערנען טאקע מיט שכל קען מען לערנען זאכן וואס מען זעט נישט און מען פילט נישט, מען קען נישט טאפן, אבער אבער אז די זאך זאל דו זאלסט ווערן פארבונדן מיט די זאך, געטלקייט איז ווייט פון אונז, פון אונזערע חושים, איז ווי אזוי איז שייך צו זאגן אז מיט לערנען א מאמר חסידות און פארטיפן זיך אין א ענין פון געטליכקייט און די זאך זאל אונז פארבינדן מיט געטליכקייט, אויף דערויף דאס איז די כח פון דעת וואס משה רבינו האט אריינגעגעבן יעדע איד. אז משה רבינו האט אריינגעגעבן אין יעדע איד אין יעדע נשמה א כח פון דעת אין אלוקות, אז בשעת ער וועט לערנען וועגן גדלות השם זאל ער ווערן פארבונדן מיט דעם, דאס זאל אים אנרירן אז פון די דעת זאל ארויסקומען לעובדו בלבב שלם, טאמער עס בלייבט סתם ידיעות בעלמא וועט עס נישט אנרירן די הארץ, ווען וועט עס פועל'ן א התרגשות אין לב? בשעת די מענטש ווערט פארבונדן מיט די זאך אזוי ווי א דבר גשמי. א מענטש קוקט אויף א דבר גשמי, איז טאמער ער קוקט בהעברה בעלמא, איז גארנישט ניט, קוקט ער און עס גייט ווייטער און עס מאכט נישט קיין טיפע רושם אויף אים, אבער טאמער ער איז מעמיק אין די זאך שטארק, ביז וואנעט די זאך ווערט נחקק אין אים, יעמאלטס ווערט פועל'ט עס א התפעלות אין אים, ער ווערט באווירקט פון וואס ער האט געזען, איז על דרך זה. כדי אז די דע את אלקי אביך זאל פועל'ן ועובדהו בלבב שלם עפעס פועל'ן אויפן הארץ, איז ניט סתם ידיעה, ידיעה בעלמא איז נישט גענוג, עס מוז זיין א התקשרות, און דער כח פון התקשרות צו אלוקות, דאס איז די ניצוץ פון משה וואס איז דא ביי יעדע איד. אבער דערנאך איז דא נאך א זאך וואס די אלטער רבי האט געזאגט, אז ס'איז דא די חכמי הדור און עיני העדה וואס זענען אראפגעקומען אויף די וועלט ללמד דעת את העם, לידע גדולת השם, ס'הייסט אז דאס איז די זאך פון פון א רבי וואס די בעל שם טוב. ותלמידיו האבן מגלה געווען דא אויף די וועלט, וואס די זאך? שם טוב ותלמידיו געקומען, א רבי מיט חסידות, נישט געקומען זאגן פלפולא דאורייתא, אדער אפילו פסק'נען הלכות, זיין א מורה הוראה, זיי זענען געקומען פארבינדען נשמות מיט געטליכקייט. אט דאס איז, דאס הייסט חכמי העדה ללמד דעת את העם, ס'הייסט ניט אויסלערנען פלפולים און הסברים, ללמד דעת את העם, זאגט דער אלטער רבי, לידע גדולת השם לעובדו בלב ונפש. דאס הייסט, ס'איז נישט א לימוד פון א ספר, דאס איז א כח רוחני וואס זיי די צדיקים האבן, אז די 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 וואס זענען פארבונדען מיט זיי, מקושר מיט זיי, האט ער א כח צו מעורר זיין זייער נשמה און פארבינדען זיי מיט געטליכקייט, במילא ווערט ביי זיי אמת'ע דעת און געטליכקייט. וואס דאס איז אויך אז מען רעדט וועגן דעם איז אינטערעסאנט, די פארברענגען איז דאך בקשר מיט די הילולא פון רעבן, איז אין די לעצטע יארען ווען דער רבי האט אויפגעהערט זאגען מאמרי חסידות פלעגט ער געבן מזמן לזמן ארויסגעבן א מאמר אויף לערנען, איז די לעצטע מאמר וואס דער רבי האט ארויסגעגעבן אויף לערנען איז א מאמר אויפן פסוק פון פרשת תצוה ואתה תצוה את בני ישראל, וואס אין חסידות איז דא א טייטש תצוה איז מלשון צוותא וחיבור, און די טייטש ואתה תצוה את בני ישראל איז אז משה רבינו איז מקשר נשמות ישראל מיט אור אין סוף ברוך הוא, איז דער ענין אז דאס איז די ענין פון א משה און צדיקי הדור אז זייער ענין איז וואס זיי פארבינדען די נשמות ישראל מיט געטליכקייט. פנים, לערנען ווייטער די שטיקל פון פון מאור עיניים, איז נאכדעם ווען ער רעדט ווי ביי יעדע איד איז דא די ניצוץ פון משה, איז דא די בחינת משה וואס איז גנוז באדם הישראלי, און דא זאגט ער די טייטש ולא ידע איש את קבורתו, שלא ידעו היכן משה קבור וגנוז, כי באמת הוא נגנז ונקבר בדעת של כל אחד ואחד מישראל כאמור. וזהו שהיה המן הרשע סובר שכיוון שבז' באדר מת משה בחינת הדעת, ונשאר ישראל בהסתלקות בחינת איז המן האט געטראכט ער איז געווען א פארשטייער ווייזט אויס אין קבלה אויכעט האט ער האט ער געטראכט אז באלד ז' ז' באדר מת איז איז ביי אידן נישטא די בחינה פון דעת. אבל לא ידע וואס האט ער ניט געוואוסט שבז' באדר נולד משה. רוצה לומר שתיכף ומיד כשמת הוא נולד. ס'איז צו זאגן, דעם טאג וואס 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 מת, אין דעם טאג איז געווארן די נולד, טייטשט די מאור עיניים. מכיוון שהוא נשאר אצל ישראל כאמור שער התפשטותו וכו', ס'הייסט אין דעם טאג פון זיין הסתלקות האט זיך אנגעהויבן א נייע לידה, א נייע התפשטות פון משה. דאס האט ער ניט געוואוסט. איז די טייטש איז דאס די טייטש בו ביום בו ביום נולד, אין דעם טאג וואס ער איז נסתלק, אין דעם טאג האט זיך אנגעהויבן די לידה פון משה, ווייל דא דא האט זיך אנגעהויבן די התפשטות זיינע, וואס דער ענין איז אין א איז באמת. איז פאראן אויכעט בכלל ביי צדיקים, דאס איז אויכעט כדאי מען זאל לערנען, איז דא אין תניא אין איגרת הקודש סימן כ"ז, איז דא די איגרת וואס די אלטע רבי האט געשריבן צו די חסידים אין ארץ ישראל נאך די, אויף מנחם זיין די חסידים נאך די פטירה נאך די הסתלקות פון ר' מענדל האראדאקער, ס'איז א באוואוסטע איגרת מיט א ביאור נאך די איגרת, איז אין דער איגרת און אין די ביאור די אלטער רבי ברענגט אויכעט דעם ענין פון די אתפשטותא דמשה בכל דרא ודרא, ער רעדט עס לגבי דעם די השפעות וואס קומען פון צדיקים דווקא נאך זייער הסתלקות. ער איז מאריך אין די תוכן פון די איגרת איז אז פארקערט עס געבויט אויף א לשון הזוהר אז צדיקא דאתפטר אשתכח בכולהו עלמין יתיר מבחייא. די אלטע רבי טייטשט אז אז א צדיק געפינט זיך אין אלע עולמות נאך מער ווי בחיי. אפילו אין עולם הזה געפינט ער זיך מער. וואס הייסט ער געפינט זיך מער אין עולם הזה נאך זיין פטירה? טייטשט די אלטע רבי ווייל די השפ בחיים חיותו בשעת זיין נשמה איז געווען אין א גוף איז די השפעות פון צדיק זענען געגאנגען דורך די כלי הגוף איז ממילא איז געווען בהגבלה מה שאין כן די אלטע רבי זאגט נאך די פטירה בשעת די נשמה טוט זיך אפ פון די גוף זענען די השפעות אן די הגבלות פון די כלי הגוף. איז ממילא דאס העכערע השפעות, און די אלטע רבי רעדט אז פון דעם קומען אריין הרהורי תשובה אין תלמידים. אז ער רעדט בפרט וועגן די וואס זענען געווארן עבדי השם דורך די תורה און עבודה פון דעם צדיק. איז לייכט אויף די תלמידים הארה מלמעלה און דאס גיט אריין הרהורי תשובה און מעשים טובים. און ער פארבינדט עס מיט דעם וואס שטייט אין תיקוני זוהר אויף משה רבינו אז אתפשטותא דמשה בכל דרא ודרא. איז דער ענין פאראן אויכעט, קומט אויס ביי אלע צדיקים פאראן דעם ענין אז אין דעם טאג פון זייער הסתלקות, דעמאלט הייבט זיך אן ניי, איז עס א טאג באמת פון לידה, פון נייע סארטן השפעות, פארקערט העכערע סארט, א נייע סארט השפעות, אפשר העכערע סארט השפעות, אין א געוויסע זין פארשטייט זיך. עד כאן איז די תוכן וואס שטייט אין מאור עינים. אזוי ווי איינע פון די וועגן ווי מען פראוועט הילולא איז אז מען לערנט פון די תורה פון די בעל הילולא. דאך איבערזאגן א ווארט פון א אן איגרת וואס די רבי האט געשריבן אין חודש אלול תש"י, הייסט בתוכן יאר נאך די הסתלקות פון פריערדיגע רבין פון די שווער זיינע. ער שרייבט צו א איד, יענער האט אים געבעטן להזכירו על ציון כבוד קדושת מורי וחמי אדמו"ר. דער רבי שרייבט, איך וועל דאס טון פארשטייט זיך, און יענער האט געשריבן זיין בריוו שאין לו הבנה בזה, יענער שרייבט דעם רבין ער האט נישט קיין הבנה וואס איז די ענין פון דערמאנען אויף א ציון, שרייבט אים דער רבי, גם כשאוכל ושותה וישן אינו מתבונן קודם איך זה פועל על הגוף, בשעת ער עסט און שלאפט איז ניט מתבונן ווי אזוי ארבעט עס בשעת'ן עסן ווער איך געזונטער, ער טוט עס אן טראכטן ווי אזוי דאס ארבעט, איז ממילא איז אזוי אויכעט אין דעם ענין, אפילו ער פארשטייט ניט ווי אזוי עס ארבעט די דערמאנען ביים רעבן אויף א ציון, נאכדעם שרייבט דער רבי אז יענער שרייבט אין זיין מה שכותב שנראה כמדברים למתים חס ושלום, און מ'איז מכוון מחשבות לזולת חס ושלום, וואס מ'דארף דאווענען צום אייבערשטן, וואס איז די ענין פון מ'דאווענט אויף א ציון פונעם צדיק, שרייבט אים דער רבי, בוודאי מבין בעצמו אז אין הדבר כן, כיוון שמוסכם שכלב בן יפונה וכמה תנאים ואמוראים וצדיקים בכל הדורות האבן משתטח געווען אויף קברי צדיקים. ובקצרה לבאר קושייתו, צו פארענטפערן זיין קשיא, אויך בשעת מען קומט צום רבי לבקש זיין צו בעטן א ברכה ביים רעבן בחיים חיותו, איז מען נישט געקומען מפני מעלת הגוף, נאר מצד די מעלה פון זיין נשמה. די גאנצע ענין פון מיתה איז שייך נאר אין א גוף, ווייל די נשמה איז נצחיות, ובפרט די נשמה פון א צדיק וואס נישט שייך צו עניינים פון גיהנום און אזוי ווייטער. נאר די ענין פון מיתה ביי א נשמה פון א צדיק איז ענין פון הסתלקות, וואס צדיק מיינט עליה למדריגה נעלית יותר, ואינו קרוי חס ושלום מת, און ווי שטייט אין זוהר, מען זאגט עס ווען מען גייט. איז דא אין די מענה לשון איז דא א שטיקל זוהר וואס מען זאגט פון פרשת אחרי, איז אין יענע שטיקל זוהר שטייט דארטן אז אז ס'הייסט נישט אל המ אז עס הייסט נישט קרוי מת חס ושלום, די זוהר באווארנט עס דארטן. און דאס וואס ער שרייבט אז ס'איז מחשבה לזולתו חס ושלום, ענטפערט דער רבי, די ערשטע זאך איז די בקשה איז אז די צדיק זאל זיין א מליץ טוב לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, און א צווייטע זאך איז אז כל חסיד ומקושר הנה נשמתו היא פרט מנשמת הצדיק שהיא כלל גדול, דאס איז איינע פון די זאכן וואס וואס שטייט אין חסידישע ספרים בכלל, אז וואס איז די ענין פון א צדיק מיט חסידים, אז נשמות ישראל, די אייבערשטער האט באשאפן נשמות ישראל, איז דא נשמות כלליות און נשמות פרטיות, די אלטע רבי ברענגט עס אויכעט אין תניא, די אלטע רבי ברענגט אין תניא אין פרק ל"ז אז ס'איז דא די מספר פון שישים ריבוא נשמות ישראל, זאגט די אלטע רבי דאס איז נשמות כלליות וואס יעדע שרש פון אויף אסאך, יעדע פרטיות'דיגע מענטש האט איין ניצוץ פון א נשמה כללית. איז דאס איז איינע פון די זאכן פון אמונה פון חסידים איז אז חסידים זענען זייער נשמות זענען ענפים פון די נשמה פון זייער רעבן, און דאס איז אויכעט געבויט וואס שטייט אין תניא פרק ב', וואס די אלטע רבי אין תניא פרק ב' זאגט אז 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 די צדיקים זענען אזוי ווי די ראש. די אלטע רבי זאגט אין תניא פרק ב', ווען ער רעדט וועגן די ענין פון דביקות אין צדיקים, אז כל הדבוק בתלמידי חכמים מעלה עליו הכתוב כאילו נדבק בשכינה ממש, די אלטע רבי זאגט, ווייל נשמה, ווייל אלע נשמות שטעלן זיך אויס אזוי ווי א גוף, פונקט ווי אין א גוף איז דא א ראש, איז דא א לב, און איז דא ידיים און רגליים, איז פראן איז אלע נשמות זיינען שטעלן זיך אויס אזוי ווי א גוף. במילא אין יעדען אלע נשמות פון יעדן דור, חוץ דערויף אלע נשמות ישראל במשך כל הדורות זיינען אזוי ווי איין גרויסע גוף, אבער אין יעדע דור אליין די אלע נשמות פון דער דור פון איין דור איז אזוי ווי איין גוף, און די ראשי אלפי ישראל זיינען די ראש ומוחין פון דעם דור. איז וואס איז די משל פון א ראש? די משל איז, זאגט דער רבי, פונקט ווי יעדער אבר, איז מקבל זיין חיות פון די נשמה, אבער פריער טוט זיך אן די נשמה אין קאפ און אין די מח, און פון די קאפ טיילט זיך פאנאנדער די חיות צו יעדן אבר, ס'הייסט יעדער אבר נעמט זיין חיות דורכן פון ראש, איז כך הוא גם כן בחסיד ורבי, אז די ראש וואס איז בריא וחזק האט אין זיך די חיות פון אלע פון יעדן אבר. וכדי שיהיה גם כן האבר בריא, ס'הייסט ווי די אלטע רבי זאגט אז די יניקה וחיות פון די נשמות פון אלע אידן איז דורך די נשמות פון די צדיקים וואס זיי זענען די קאפ. בפשטות די פשט אין תניא מען רעדט נישט וועגן די פיזישע חיות, מען רעדט וועגן די חיות פון די נשמה, די חיות די מזון פון די נשמה איז געטליכקייט, אור אין סוף איז כדי אז. א נשמה זאל יונק זיין חיות פון אין סוף, איז דאס דורך די צדיקים, דאס הייסט די צדיקים גיבן אריין א געטליכע חיות אין א נשמה, כדי שיהיה גם כן האבר בריא, כדי אז פונקט ווי אין חיות גשמי, ווי אזוי קען יעדער אבר זיין געזונט, צריך שתהיה התקשרות שלו עם הראש שלימה, דארף עס זיין פארבונדן מיטן קאפ, היינו. הגידים והנערוון המקשרים הראש עם האיברים יהיו פתוחים אשר אז יומשך אל האיבר החיות השייך אליו, כדי אז די חיות פון קאפ זאל נמשך ווערן צו איברים מוזן די אלע גידים זיין אפען, טאמער ניט חס ושלום איז אין גשמיות קוקן אויס אזוי ווי איך קוק אויס, איז אזוי אויכעט אין רוחניות, טאמער איז מ'איז נישט מקושר מיט א רעבן איז אין אונז קוקט מען אויס אזוי אויכעט ברוחניות, פארשטייסט זיך. ס'ביטער, פארשטייסט? ווייל די איינציגע וועג ווי אזוי געטליכע חיות קען נמשך ווערן צו יעדער אבר, מוז זיין די גידים, די התקשרות, מוז זיין די דרך, די התקשרות צו די צדיק אפן, כדי אז די יניקת החיות זאל קענען דורכגיין. טאמער עס פעלט אין די התקשרות צום רעבן ווערט ביטער, ווערט מען פאראליזירט ברוחניות, פארשטייסט? מען האט נישט קיין הרגש אלוקי, ס'איז נישט שייך צו א געטליכע רגש. וזהו בכללות ענין התקשרות של חסיד לרבי, אשר על ידי זה מקבל החסיד כל המצטרך לו הן בגשמיות והן ברוחניות. הייסט דאך אלע השפעות, מען ווייסט דאך אז אלע השפעות גייען דורך די צדיקים, במילא איז דווקא דורך דעם וואס אונזער התקשרות צו אונזער צו אונזער רבי איז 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 אפען און קלאר, קענען קומען די אלע השפעות סיי בגשמיות סיי ברוחניות כדבעי. גענוג געדרשנט.